Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Jadi dalam video kali ini saya akan bincangkan subtopik 4.3 berkaitan dengan topik force on a moving charge particle in a uniform electric field. Jadi mari kita consider satu charge particle, let's say a positive charge, moving with velocity v in a magnetic field. So saya lukiskan dua vektor. Yang pertama sekali, vektor v bagi velocity of the charge particle, dan yang kedua vektor b magnetic field. Jadi charge ini bergerak dalam magnetic field dengan velocity v. Jadi apabila satu charge bergerak dalam magnetic field dengan velocity v, the charge will experience a force, and that force is given by the vector product F is equals to Q times V cross B. Okay, yang mana F adalah force, Q adalah the charge, V adalah velocity, vector velocity, dan B adalah magnetic field. Jadi kalau ini adalah cross product, kita boleh tulis equation force itu ataupun kita boleh kira magnitude of the force dengan menggunakan rumus F is equals to Q V B, dan since this is a cross product, maka sin theta. Okay, so apa dia angle theta? Angle theta itu adalah angle di antara velocity V dan juga magnetic field B. Okay, so this is the angle theta. Okay, bagaimana kita nak tentukan the direction of the force? Okay, untuk kita tentukan direction of the force, of course, force adalah vector quantity. Vector quantity dia akan ada direction, dan ini adalah cross product. Untuk menentukan direction of a cross product, kita akan gunakan right hand rule. Okay, so dia ada banyak right hand rule di internet yang sebenarnya sama saja, cuma saya akan gunakan right hand rule yang biasa digunakan di College Matrikulasi Johor. So yang pertama sekali, kalau kita tengok tangan kita, ada tiga bahagian dalam tangan ni yang kita akan gunakan untuk tentukan direction of force. Yang pertama sekali, ibu jari, thumbs. Yang kedua, fingers. Dan yang ketiga adalah tapak tangan. Okay, so thumb, fingers, dan juga tapak tangan adalah palm. Baik, macam mana kita nak tentukan direction of force? Yang pertama sekali, thumb adalah first vector. So yang ini saya tak sebut lagi tentang F sama dengan QVB. Sebaliknya, saya lebih tekankan pada right hand rule. Dan apa juga vector product, kita boleh gunakan right hand rule ini. So thumb adalah first vector. Okay, fingers pula adalah direction of the second vector. Dan palm adalah direction of the cross product. Okay, mungkin dalam buku rujukan lain sikit dia punya arah direction dia, tetapi kalau kita ikut yang ni tetap sama sahaja. Okey, dalam F sama dengan Q V cross B, apa dia punya first vector?
first vector kita adalah velocity v. So ini adalah first vector. Second vector kita adalah magnetic field B. So this is a second vector. Dan palm pula adalah direction of force. Okey. Jadi di sini kalau kita tengok di manakah dia arah force? Di manakah dia arah force bagi charge ini? So yang pertama sekali, thumb adalah direction of the first vector. Thumb adalah direction of the first vector, so ke kanan. And then magnetic field adalah fingers. So arah dia arah ke sana. Okay. So the palm menunjukkan arah force. So di sini palm saya adalah upwards lah, ataupun out of the page. Okay. So itu kalau saya anggap bahawa V dan B itu berada pada plane yang sama. Kalaulah B itu sebenarnya into the paper, dia ada plane macam ni. Okay. Magnetic field itu adalah into the paper. Velocity ke arah kanan. Maka force saya adalah upwards. Therefore saya boleh tulis direction of force upwards. So itu cara kita gunakan right hand rule untuk tentukan direction of force on a moving charged particle in a uniform magnetic field. Seterusnya, mari kita lihat 3 example ini untuk kita tentukan direction of force pada charged particle itu. So ingat, right hand rule tadi, first vector adalah thumb, second vector adalah fingers, dan tapak tangan adalah direction of force. So dalam kes yang pertama, saya ada satu positive charge bergerak dengan velocity v ke kanan. Dalam gambar rajah ini, magnetic field adalah into the page. Okey, bagi positive charge, kita tengok V ke kanan, magnetic field into the page. Jadi kalau kita nampak, palm saya tunjukkan arah atas daripada gambar rajah ini. Jadi di sini kita tahu bahawa apabila charge ini masuk ke dalam magnetic field, maka dia akan experience satu force arah ke atas. So itu cara kita tentukan direction of magnetic field pada positive charge particle. Yang itu saya terlepas pandang. So ini adalah cara untuk kita tentukan direction bagi force pada positive charge particle. Bagaimana kalau charge particle kita adalah negative charge? Okay, bagi negative charge, so if the charge is negative, the direction of magnetic force is opposite to that given by the right hand rule.
So, apa maksudnya? Maksudnya, kita apply balik right hand rule tadi. So, kita tengok example yang kedua. So, dalam example yang kedua ini, saya ada negative charge bergerak dengan velocity v. Yang mana magnetic field adalah direction dia upwards begini. Baik, bagaimanakah force pada negative charge ini apabila dia masuk dalam magnetic field ini dengan velocity v? So, kita apply balik right hand rule tadi. Yang pertama sekali, thumb adalah first vector. Yang kedua, fingers adalah second vector. Jadi tangan saya beginilah. Tangan saya begini. Thumb saya ke kiri, finger saya ke atas. Jadi kalau ikutkan right hand rule akan bagi palm into the page. Dia masuk dalam page. Itu kalau positive charge, force-nya into the page. Tapi sebab ini adalah negative charge, maka direction of force is opposite dengan apa yang kita tentukan menggunakan right hand rule. Sebab apa? Charge-nya negatif. So, kalau case kat sini, first vector ke kiri, magnetic field ke atas, palm ke bawah. So, maksudnya kalau positive charge, force-nya ke bawah. Tapi disebabkan ini negatif, dia opposite. Therefore, force pada charge ini adalah, okay, saya labelkan force itu sebagai titik force out of the page. Itu dia. Itu dari case yang kedua. Mari kita tengok case yang ketiga pula. Bagaimana pula dengan case ini? Dalam case ini, mungkin gambar rajah saya ini tidak accurate tetapi saya nak jelaskan di sini bahawa magnetic field arahnya ke kanan, velocity arahnya ke kiri. Dalam case ini, direction of B dan V, angle-nya adalah 180 degree. Bagaimanakah arah force dalam case positive charge yang bergerak paralel, sama ada in the direction of magnetic field ataupun opposite direction of the magnetic field? Bagaimanakah arah force-nya? Kalau kita tengok dekat sini, equation kita, F is equals to QVB sin theta. Sin 180 degree. Berapakah nilai sin 180 degree? Kita akan dapat sama dengan kosong. Jadi, kalaulah charge itu bergerak paralel dengan magnetic field, maka charge itu tidak akan experience magnetic force. Sebab apa? Dia paralel. Tak kisahlah sama ada angle-nya 180 dalam kes ini ataupun angle-nya 0 degree. Sama juga force, magnetic force pada charge itu adalah kosong. Jadi itu saja untuk video kali ini. Sekian, terima kasih.